എന്താ പറയാ എന്താ ഇപ്പൊ ചെയ്യാ കൃപയെന്നല്ലാതെ കൃപയെന്നല്ലാതെ എന്താ പറയാ നാനെന്നെ ഓ എന്താ പറയാ എന്താ ഇപ്പൊ ചെയ്യാ യേശുവിനെ കണ്ടു തന്റെ ചങ്ക് തന്നു ചോര കൊടുത്തെന്നെ തന്റെ സ്വന്തമാക്കി പാട്ട് പാടാമോ ഒരു പാട്ട് പാടാമോ എന്താ പറയാ പാടാമോ എന്താ പറയാ എന്താ ഇപ്പൊ ചെയ്യാ കൃപയെന്നല്ലാതെ എന്താ പറയാ നാനെന്നെ എന്താ പറയാ നാനെന്നെ ഓ എന്താ പറയാ എന്നാ ഇപ്പൊ ചെയ്യാ കൃപയെന്നല്ലാതെ അപ്പുസേ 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 കൃപയെന്നല്ലാതെ കൃപയെന്നല്ലാതെ എന്താ പറയാ നാനെന്നെ എന്താ പറയാ നാനെന്നെ എന്താ പറയാ നാനെന്നെ What happened to your cheeks? And who did that? Really? Oh no. We need to do something about it. How can we fix this mark on your face, my love? Oh, that is how you'll fix. No. My love. Shamble bush. That is shamble bush. Tickles. Tumbles. Tumbles. We could see the rain from the para. We could see. It used to be on this side, and we could see. Para means Rock. So the concrete structures. Mama, Eyesore. what was your experience of childhood, Mama? Tell me once again. We used to go to the para. Hmm. You know what para is? Not concrete. Not concrete, no. We used to be inside a forest. Rocky Hills, yes, Rocky Hills. Is it? Would you prefer a para or do you prefer a cement building like we're sitting in one right now? I would like a para. Both. Both. Okay. I would like a para and this because you can use this.
உம்மையாராதிப்பேன் அழகே என்னை மன்னிக்க வந்த அழகே உம்மை பாட உம்மை புகழ ஒரு நாவும் பத்தரே உம்மையாராதிப்பேன் அழகே and speak. ഇന്ന് രാത്രികാലം ഞാൻ ഇവിടെ നിന്ന് സംസാരിക്കുമ്പോൾ Every cell in your body will respond to the word. നിന്റെ ശരീരത്തിലെ ഓരോ അവയവങ്ങളും ആ ശബ്ദത്തിനോട് പ്രതികരിക്കും. Ministries will be transformed after tonight. നിങ്ങളുടെ ശുശ്രൂഷകൾ ഇന്ന് രാത്രികാലം കഴിഞ്ഞ് അതിന്റെ ഫലങ്ങളെ മാറും. It's raining in the spirit. ആത്മാവിൽ മഴ പെയ്യുകയാണ്. It's happening right now. അതിപ്പോൾ ഇവിടെ ചെയ്യുകയാണ്. Look into your mirror and say, I am the righteousness. കണ്ണാടിയിൽ നോക്കി പറയുക, ഞാൻ ക്രിസ്തുവിന്റെ നീതിയാണ്. The Bible says, as a man thinketh, so he is. വചനം പറയുന്നു, ഒരു മനുഷ്യൻ എങ്ങനെ ചിന്തിക്കുന്നു അവൻ അങ്ങനെ തന്നെ ആയിരിക്കും. Pastor, that is why I'm not here to hyper excite you. You can be quiet. But if you hear me in the spirit, you're still going back chicks. So don't worry, it is not in your volume, it is in what I have brought by grace. By grace you are located. I'm telling you, if it was up to me, I would have not brought such a powerful sermon for Kerala meeting. Because in my heart I'm scared of Kerala. I think they're going to stone me after the service. But this is your time, Kerala. Jenny's missing the fire. Hello. Hello. Hi. What's up? What you eating? Tomato? What you eating? Cherry? No, you come, no? Plum.